Mariganture nentere chanjo kenjiro muchi jura dere tojo kibangania mathiko ja kudingeria mo wao ni we Nicholas Kithinji no ende ne bedre to bagikenera nyume okugwa tati ne kamarito JANGUANANIRE no ro wethero agito UTURO BWAWE no ende ne bakeneta bakuwa muntu ari moyo itawa Dennis Bijewe tumite area ya NJUKINJIRU ankwenda kwira antu betu bonde arabare ba NJUKINJIRU nkabune na chore bako bonde mantu ijarekite gutira jara turabangite ja JUMAMOSI ndrombere gwitegoro hospitali ya nkobuna netandira mutano cie moyo andiko thingata process urera karakari bambira baba mistikire MARIITWA ndomba kumbitila file ndona MARIITWA jeta babairi bangwanene kwa umutano ciari moyo nambakaigwa baba makiki athoke JUMAMOSI ikirikite gutira na ndiga twina ucere gukena nontu bakwithire moyo bakiaranirie na methete antoto ni barombete UREKERI kiria karibanjo kenjiro na kabone barabare gontu mwanya na kuga ate mathiko jara barabanga nenja jethero jare ja JUMAMOSI na ndiko tonto tabuno ntu bakwithira ne kabakenereta bakwigwa muntu ari moyo MARIITWA bitagwa Regina Kirote ora mpumba kwira antu ba NJUKINJIRU na kabune na shore nya bako nya barabe na robi barabomba kugira barabara ari batimbirie mantu neja mathiko jara TEERE no thai no tukenete muno kuja kwithira my brother mo tutakenete ati turari na ke muno no thai ci itukenete no turaigirwe moyo MARIITWA jangaratanire cibitari twareterwa information ati ne beberete no twawe beberete no UUNGI betawa MARIITWA JANGUANANIRE na kuija mantu neja mathiko tugukinya njeji no tutithera twiku my brother na arendere gu confirm kethira mantu jara jatwikite ne beberete ijama na tugwita cibitari igoro my brother confirm MARIITWA jara ngwanene jaire ura tureragwa ne beberete muntu mamikagire inya cibitari ari wenka leu my brother na arendere gu confirm igoro kethira mantu ja ijama agwita cibitari ethira tijama wetwe moyo UUNGI barangwanene nawe MARIITWA niwe beberete nambakaigwa baba makiki athoke JUMAMOSI ikirikite gutira na ndiga twina ucere gukena nontu bakwithire moyo Uma NJUKINJIRU North Meru County nkiripotera Meru TV mbeta Frank Munene.